Hola a todos, hoy es viernes y esto significa que tenemos un talento invitado en el programa. Les presento a Hugo Torres, un músico que con su voz y sus habilidades en el piano deleita a todas las personas que ven su contenido. Y si quieres conocer más sobre Hugo, entonces súbele, que esto es Soundcheck. Hacia noches de travesura. Hola, mi nombre es Hugo Torres Navarro, tengo 33 años y por ahora vivo en San Andrés Cholula, soy de aquí de Puebla. ¿Cómo inició mi inquietud por la música? Les puedo decir que tengo una familia súper musical. Mi mamá, yo creo que desde que estoy en la panza me toca la guitarra. A los 11 años, los doctores me dijeron que no iba a poder ni cantar ni hablar. Y bueno, estuve 17 años sin poderlo hacer. Hasta que hubo un día que en un curso me di cuenta que ya lo iba a poder hacer. Creo que desde que a los 11 años me dijeron esto, mi corazón todos los días me dice canta, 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 canta. I see friends shaking hands, saying how did. Y es por ello que pues ha sido un conflicto ahí difícil de mente que te dice no puedes, pero tu corazón te dice que sí puedes. Hasta que hace 5 años me puse a actuar, me puse a vocalizar, me puse a hacer ejercicios, me puse a seguir las cosas que me decían mis maestros de canto. Mi canción favorita es la que estoy practicando en el momento, que puedo estar practicando por meses. Ahorita creo que mi canción favorita es la de Perfect, de Ed Sheeran. Puedo platicarles que es mi favorita porque cada que la canto pienso en mi esposa, pienso en el amor y me enamoro más de ella. Me inspiran muchas cosas, principalmente el amor, principalmente la mujer de mi vida. Voy a empezar a subir proyectos personales, de hecho ya tengo uno que otro por ahí. Y bueno, y el primero que van a ver por ahí, que de hecho lo van a ver a continuación, es la canción de Aleluya. Es una canción que estuve sacando en muchos distintos tonos, como les platico. A veces me cuesta trabajo encontrarle cómo hacerle, pero estoy meses, incluso años con una canción. Y esta canción de Aleluya me gustó mucho porque mi profesor de canto me dijo, oye, ¿qué te parece si la grabamos en conjunto con distintos artistas, distintos cantantes que tengo? Entonces fue bastante interesante porque se sumaron personas padrísimas y lo que van a ver a continuación es esta canción. Así que espero les guste, espero nos sigan en nuestras redes sociales y un gusto estar aquí con ustedes. Your fate was strong, but you needed proof. You saw her bathing in the room, her beauty and the moonlight took her to you. She tied you to the kitchen chair, she broke your tongue and she cut your hair, and from your lips she drove the hallelujah. Well, maybe there is a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. And it's not a cry that you heard at night, it's not somebody who's seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah.
contarnos un poco sobre ti y tu pasión por la música. Recuerden que si quieren compartirnos un poco de su talento, pueden contactarnos en nuestras redes sociales. No olviden dejarnos un comentario y seguirnos para que no se pierdan nada de nuestro contenido. Yo soy Sofía y esto fue Soundcheck.